Kogrok rumani fan rogo fakangkino te rogo keplaingnai frungnai rokni bisingo salbrum brum khlainani fiaba fan rogo faimani bisitam khaksarok laitongkha tau phano BJP hapang rokni boni phasingo salbrum brum khlaimani nukjagyako au phaijora rogono boni biskang rogo basaoi salbrum brum khlainanote basalaimung rokni kogrok sajakbano borno lama rogo nokhormani nukliya naikolai bodoni naikol jagroni bisingtibo Tripura State Teacher Welfare Association no boni salbrum brum khlainani kogrok note lama rogo nokhorani kogrok sayo tabuk tai kubuni phunuk mong rok baino BJP hapangni logio basaoi naikolai bodolni bisingtibo kubuni kogrok no aro kaham phunuk muruma nukjaka bodolni phasingtei sangrong salo Rajakharaulini Press Club kokton thurani kothum laimung khlaiei bodolni naikolai rok boni kogrok no teibo kokrumani kogrok no narigyangmani kokno phasingtei tamjani kaham phunukma bai kogrok samani BJP hapangni phasing তাই আমরা এই বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পকে ভালো প্রকল্প এবং রাজ্যের উন্নয়নের প্রকল্প সেই প্রকল্প হিসেবে আখ্যায়িত করতে চাই bongni khugrogo fix ni radar rokni kogrok no goshi na haria pano abonotei baslaimung rogo nokhonani bagai mungsabo naharmung nukjaiga sungmung rokasai tongkha kogrok rumani phasingti rokni borni bisingo basamani ulogo phano haste hapang rokni phasingo boba haige kaham phunukma baino borni thani rogo tebo nukui tongmani boba hai wan sungmung tong fiaba tahayake aborokni ukulog rogo tei kubuni kogrok da huitar jak tong Bureau Report Channel Dinra